Motor. Motor, motor. Bukhono se 40 taka. Aswk dam. Hello, hingke lamsugo norokno taisa ani kwtal vlog o, hingke norok bahai tong, kha khaio kaham no tongna hinwi. Hingke ang bo kaham no, hingke naidi noksa rok kisi wngbaijak, onek watwi phaijak, hingke tabuk hingke ang phung aisiri siri no taisa vlog start khaio, hingke norok jotono phung kaham, hingke phungni mami rok songmani share khainai tini. Ang mui rok tamo mui songnai, songnai hingke motor tongo chini nogo, hingke muikhon tongo, oboni recipe phunuknai do, muikhon bai motor ni recipe jekunu ekta ni, hingke norok kisa choya sak nai tongdi. Eko motor, motor, motor. Obo bo tongo, hingke tei, oke muikhon, muikhon obo se 40 taka, aswk dam, tinta se tinta. Muikhon rok dam wngmani motor rok. Bahai khe chana chai thana sido chwng. Onek tasty wngkha, kisa song chanai naimani ta, thok sukha, thok sukha. Borok dol dol phaijak chini nogo, hinkhe watwi bang sukha, watwi phaiwi nok bisingo habwi se ma tongwi sio. Hinkhe ang phataro kisa video chakmani, watwi nobar je bang sukha, bang sukha pura. Ekdom kirima singjak khe phaikha taklaini. Thik khe watwi nobar phaikha first time, taklai thik khe watwi nobar phainai wngkhana. Kwbangma phai tongo ha tabukni simi se. Khutung kisa duknani khutung lagwi nakha borok thangpaikha hinkhe ani bwsa bo thukha, hinkhe bono muthungwi ang khutung dulnai tongo tabuk. He Ram, ses, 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 watwi phai ses. O ma, aswk khe watwi bangkha, khetorok twi pungbaikha. OMG, chini noksa rok ses, noksa sibaikha, nok sibirok joto sibaikha. O kupal, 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 kupal. Bahai khe tongjak sinai, o kupal, sibaikha, twi se haino se pungwi bakhlai si o drum rok chini. O ma. Nodi rok flood wngbai sinai ses, naigadi bol rok sibaikha. Ses, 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 joto ses. O twi rok Khetorok twi joto pungwi thangbai kha ses. Chini nok sarse miya se ang nok le phaimani magana nosto wng thangkha. O kopal. Sari kaham watwi thagwi kisa berai naimani lama o. Hingkai 5ta porjonto bajiya kho sanja hai wng thangkha. Andar watwi phaina bagwi da andar wngkha. Akhe ta phunu. Hingkha tabuk ekdom twi mamang twi khero para rok kisi nokha megla da hinani na sanja da wngkha hinani saimaya. Pura ondokar nokha se kosom watwi se phaitotok. Hingkai tini kisa mar khe watwi rwkha. Miya le aswk kwbang wngliya. Srapsani bagwi se phaisio. Tini hingke pura phai tongkha. Hai hinwi ba. Hingke chini kheto rok naidi twi pungbaijak. Eko. Twi. Busuk twi kwbangma khe phaikha. Ses, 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 ses. Ses wngkha, ses, ses, ses. Hoi, nai di. Ero kisa mar khe twi wngkha. Nodi hai khe bangwi tongkha. Kowai bolongo. Twi, twi, twi mang, twi mang, watwi, watwi, watwi. Kowai buphang chomjagwi tongkha, watwi aswk khe bangkha, pap, pap, pap. Taklai ni nai ri, taklai maising se paiyokha aswk botwi watwi phaio. Lama rok joto haising suklai kwlang thangkha, haising mamang, haising mamang. Lama o le haising chomjak sukha, it seling khaijak ta, it se busuk chomjagwi thangkha. It ni 5 inchi rok wngkha khana. Haising wngkha na, lujak khana, naidi. Oroni kisa kuchuk ba, oro kisa kwrwi wng tongkha ta, haising. Musuk rok watwi sijak sukha. Ses. Watwi thakha hinwi berainani ongkhorlaimani, tabuk khe buini nogo se habwi ma tongsio watwi phaiwi. Taisa watwi kwbangma phaisukha, hwnkhe nok rok se uri rwi twlang thangkha, thaisingo watwi phaimani. First watwi phaiphuru, hwnkhe tabuk hwnkhe wngkha chwng watwi thakha to hinwi naising tongo. Kaham hwnkhe horni mui tabuk khai. Chicken paitokha. Horni mui chicken paitokha, hwnkhe watwi sek sek pura hor wngkha tabuk. Tabuk se mui songna naio. Tei phataro bol si paikha. Hwnkhe gas tongwi se baji sio. Hwnkhe songna bagwi ang abo mosola songwi tongo tabuk khe. Omono hwnkhe sutwi bai som bului norom khe tonwi rwkha ta. Hwnkhe ayang khe mosola yogwi tongo. Tini horo hwnkhe chicken bai mai chalai sinai. Hwnkhe mosola daily ni hai kheno jira mosola joto mix khaiwi tabuk thogo mix khai tongo. Kisa tomato munrwi omo rwsinai. Hwnkhe omo songna bagwi ready. Ar tondi. Alu. Haino khulogwi rwsinai.